Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Shiwanand Ramlal na a nyun direktoro fu DNV. Na ini Bakratongo dan un ben sa taki Dienst Nationale Veiligheid, a orga disi na wan wroko anu fu a kabinet fu wi presidenti Chandrikapersad Santokhi, èn mus luku inisei nanga dorosei efu ala sani bun, ala sani safe na ini Sranan. Presidenti Chandrikapersad Santokhi na tapu en kabinet poti masra Shiwanand Ramlal leki direktoro a tapu 2 fu september di psa de. Wi presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga wi teki presi presidenti Ronnie Brunswijk abi na ai fu orga DNV leki fa a mu de, nanga owktu luku fa ala sma kan tyari ensrefi wan soifri fasi meki kruka no de. Den abi ai gi ala den sani disi. Soleki fa a pramisi ben de, dan a tapu di fu 1 augustus di psa de, den nyun moni di ben sa mu pai fu stroom bo bigin. A sori taki wantu fowtu de na ini den sistema pe sma kisi rekening fu san den piri den ai. EBS e taki taki ondrosuku e feni presi fu luku fa dati kan èn pe a fowtu meki, pe a furu tumsi noso a no sari, den sa tyentyi den sani disi so no wan sma no sa krei fu di den fowtu disi kon na ini a sistema. Den sma di poti a tapu den sturu fu tiri na orga dape na Nationaal Indoor Stadion, moro bun un sabi en leki Anthony Nesty Sporthal, taki den seti wan strukturu bika den wani kenki a sistema fu wan stichting, sobun wan orga di no mag meki moni go miti wan orga di kan meki moni fu sorgu ensrefi. Boiti taki den wani seti Anthony Nesty Sporthal kon, dan owktu den wani meki moni leki fa un ben taki en kba fu sorgu densrefi, den wani pusu talenti kon na fesi, den wani du sani fu tan hori kulturu na hei nanga omeni tra sani moro di kan bun gi wi libimakandra. So den langa den sani di den poti a tapu papira di den abi na ede gi wi presidenti Chandrikapersad Santokhi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.